Hecho por Karina Cervantes. Focos de auscultación y toma de presión arterial. Para esta práctica lo que vamos a necesitar va a ser un estetoscopio y un baumanómetro. Lo primero que tenemos que hacer es presentarnos con el paciente y explicarle lo que vamos a realizar. En este caso sería los focos de auscultación. Nuestro primer foco a auscultar es el foco aórtico. Zona de la válvula aórtica. Se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde esternal derecho. El segundo foco es el foco pulmonar. Es la zona de la válvula pulmonar. Se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo, en el borde esternal izquierdo. El tercer foco es el foco accesorio. Se encuentra en el tercer espacio intercostal izquierdo, en el borde esternal izquierdo. Cuarto foco es el foco tricúspide. Se encuentra en el cuarto espacio intercostal izquierdo, en la parte inferior del borde esternal izquierdo. Quinto y último foco es el foco mitral o apical. Se encuentra en el ápex cardíaco, en el quinto espacio intercostal izquierdo, línea media clavicular. Para la toma de la tensión arterial vamos a necesitar el baumanómetro. Se le va a pedir al paciente que se siente y coloque la mano en un respaldo para que el brazo quede a nivel del corazón. Tenemos que palpar la arteria braquial y colocar la campana del estetoscopio en el nivel de la arteria braquial. Colocamos en el brazalete 3 dedos arriba del pliegue del codo. Verificamos que el brazalete esté bien colocado y no se mueva. No debe de estar muy ajustado ni muy flojo. Empezamos a inflar el brazalete. Para esto se le pide al paciente que no se mueva, no hable y no cruce las piernas. Llevamos el brazalete hasta 120 y lentamente lo vamos dejando que se desinfle. La primer ruido que vamos a escuchar va a ser la presión sistólica y el segundo la diastólica. Para todo esto vamos a ir dejando que el brazalete se vaya desinflando poco a poco. Hasta que el brazalete esté completamente desinflado es cuando se lo retiramos al paciente y anotamos su presión. Mi paciente tenía una presión de 110/80. Mi paciente tiene una presión que se considera normal, ya que la normal está entre los 120/80.